What's up, what's up, family members? Is the fact that Yoyolo just summarized his whole life in two sentences. He said that be honest in your dealing, extremely honest to the last kobo. Yoyoyo, were you honest to Queen May? This is just an honest question. Were you honest to Queen May? We know you were not honest to Queen May, and that is on period. But at the same time, we say it is what it is. So, Father in heaven, oh, we thank you for your son, Jesus Christ. Oh. Amen for a brand new day, for a brand new week. That yo think they want to pepper Queen May, but they are in the gutters already. We thank you for protecting Queen May and her children from the Pharaoh in this Edochie family, which is yo yo yo. Lord, please, so continue to bless and guide and protect our Queen May and her children, because the way yo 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 is going, this thing is becoming more spiritual than physical, because where yo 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 dey go, you know, when you are envious of someone, you can go and ungo. God, I pray right now that every evil plan of her former husband's house and the former husband's side chick, may it crumble in Jesus' name, because what a what a hey is this. Father, oh, every evil plan now and in the future, we cramp and we paralyze them and we send them back to Yo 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 and Judy Estin camp. Any plan they plan against Queen May, they will collect it woto, woto, photo. Father Lord, we ask that you bring those responsible for Kambili kpai to justice, because why? They will collect disgrace. They will walk like an elephant and eat like an ant. If you know, you know. Father, we know Kambili was innocent. So Lord, let not his enemy go free, oh God. There must be, leave no stone unturned when you are trying to punish them. They must collect woto woto. All this we ask in the name of our Lord Jesus Christ. If you know, you know. Yo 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 have come out to say that he dropped a quote. You people know that he's always liking to drop a quote. Never try to cheat anyone. Dishonesty will destroy you. Dishonesty will weaken the spirit that stands with you and make you prone to spiritual attack. Away. Hey. Ooh, no wonder. No wonder. Dem dey run kitty kitty, run kata kata, no fit drink water, drop cup. Yo Yo Yo, is that you? Ah ah. For 3 years now, Yo Yo Yo, you have tried and failed. You have tried. You should just tell yourself that at this point, let me give up and face my own. Some men will give up and face up, but Yo Yo Yo, you still want to drag Queen May down. You will not succeed. Eh? Yo Yo Yo, are you a Gabriela? Because we don't understand why you should be behaving like a woman. Why you should be behaving like a woman? Because I don't understand. Always coming to throw shade. Real men don't throw shade. Real men go into work. Yes. Real men don't monitor women. Women are not diabolical. May God give you and Yo and Judy Austin the fortitude to understand that Queen May has moved on. Queen May is on a level that both of you dream, but you cannot get it. Una know why Queen May dey make progress? Is the simple fact say Queen May no wish anybody bad. Yul Edochie of all people is educating us on honesty to the last kobo. Oh, says a man who was cheating on his legal wife for many years until he got his colleague pregnant, package it as polygamy, and try to force it on Queen May. Yo Yo Yo, Zukwanike, Zukwanike, you and your amu bingo. You understand? Yo Yo Yo, are you sure you are mentally okay upstairs? Are you sure your kokoskos is kokoskos? If you know, you know. You use this, I don't understand. Nobody is dining with Yo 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 and his manipulator again. Judy Ekwensu and Yo Yo Yo, they've seen that, oh, this thing we are doing is not working. Judy Ekwensu, at your age, is that what your Nollywood actresses are doing? At your age, are you supposed to be jumping over a man? At your age? Me, I don't understand some people. Sempele, sempele. Ah, ah. Thank God you know that dishonesty you showed your wife by dating a strange woman was what weakened your spirit and turned down all the prayer your wife was praying for you. That is why Judy Austin was able to tie you and your spirit inside a bottle. Now you don't have sense again. Ah, see, if Yo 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 dey write something, make una dey read between the line. Make una, because Yo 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 is trying to pass a message say no dey okay, but in family no, if in family no wan talk am, who be we in the scale of things? Judy Austin, you are a side chicken and a baby mama. Whether you have been delulu or not, Queen May Edochie is the one and only legal and original wife until next month when the court will decide otherwise. Nobody recognize you as his wife, not the law, not his family, not the public, not even you people's colleague. E no dey shame you? In everyone's eyes, you are the side chicken, first baby mama, the wicked and strange woman who destroy not only the peaceful home, but his career, his name and his brand. The ethic is stuck to you for life. Yes, and there is nothing you can do about it. I hope you know that even after May is done divorcing Yul Edochie, not even after May divorced him, Yul has no intention to legally marry you, Judy Austin, except you use juju or kayamata. But go and ask Stella Damasus Abodere. Go and ask him what happened. She go tell you say, make you leave husband snatchy, snatchy alone. Judy Austin, go and focus your energy on something else. The same energy you are focusing on Yul Edochie, Yul, if you have put it on your first and second husband, maybe you would have gone far. Even this Nollywood, if you have put the same energy to learn the skills of acting, maybe you would have gone far. Yes. Ooh. Queen May no send una. She is busy securing millions, building Queen May brand and legacy for her children. Worry more about your fake relationship with Yul Edochie, isi mili to the mud. Leave Queen May alone. Were, were. Uchechukwu Mogelu, aka Judy Austin. Judy Austin, shame no dey catch you. If I were you, I would be shame. The shame will be making me to run kitty kitty, run kata kata, no fit drink water, drop cup. Now only God know when they don tie Yul Edochie picture this time around. Now only God go help am this time around, oh, because we never understand. We go dey pity Yul Edochie, but Yul Edochie dey here, dey misbehave, dey miscafon. At times, make una no blame am, na charm. E no easy, oh. No let Chineke fit help you when dem put you for something, oh. Ah, ah. We no believe say na Yul Edochie go comot come dey write this kind thing. Yul Edochie, were you honest with your promises you made to Queen May at the altar? Hmm? I think you should address this first before we can listen to you. What happened to Queen May shop and what happened to Kambili? Please be honest about it. What happened all these years you brag about your wife and lie to interviewers? Eh? What happened? What happened? Yul Edochie. Now to, after you brag, you go back and suck Amu Bingo. You go back and suck elephant breast, and Goliath breast. Hmm? Why block people who celebrate your wife and children? Oga, you are not what you preach. Unless gullible people will take you serious. God will surely judge you, and you know that time that Queen May try for you. See this thing wey Yul Edochie like, he just spelt himself. Whoa! Talking about dishonesty. Ah, ah. Hey, hey. Yul Edochie, why did you empty Queen May's account and her children's savings by removing all the money and transferring it to your Olosho's account? And up till now, she's still broke. If all that thing, she's still broke, I bet not if he make her rich again. Miserable people. My brothers, my sisters, na matter wey dey, as I come let una know wetin dey happen on top the social media space. See una later na. Peace out. Gege, make una no forget to like, make una subscribe. Yul Edochie, na you first betray Queen May. Now, you wan come give us reason. We no dey reason your matter again. We just go one side.